Amay nagpasiring sa Padang Shrine sa Barangay Padang sa siyudad ni Legazpi ang residenteng si Wendy para magparehistro ng SIM card. Kaso bagong aga kaya, mismo ang personahe sa National Telecommunication Commission o NTC ang nagpasiring sa indang barangay para sa on-site SIM registration. Sabi niya, dakulang bagay ini, urog na sa iyang nagpurbarman kuta alagad da inakatapos sa pagpaparehistro. Base po sa experience ko ngunya na aldaw, nahiling ko po sa confirmation, nakulaon po na advantages ini para sa mga tao na daipan nakaka pa-register po. Dahil kung halimbawa po may kaso na nawara po iniuna SIM nindo, po pwede daan nindo ini ma-retrieve or magduman lang sa Globe Station para po makuha giraray sa SIM, same SIM, pero kung nawara na so old, madi-deactivate ito and the new one, makukuha nta sa Globe. Para naman sa NTC Bicol, pinakaobheto kan sa indang programa na maabot ang mga lugar na may maluyang internet. Ngani dai na madipisilan sa pagpaparehistro ang mga residente. I highly encourage everyone na hindi pa nakaka-register ng SIM nila to register now and ASAP. Huwag po nating paabutin pa na doon tayo mag-registro sa deadline ng SIM registration in April 26, 2023 kasi maaari maging congested na naman ang sites. So as early as now, we invite you, kumalapit ka lang sa area, pumunta dito po sa Padang Memorial Shrine para ma-assist ka namin sa pag-register ng iyong SIM. Pangapodan kan NTC Bicol sa publiko na dai na paghalaton ang huring aldaw nin SIM card registration sa Abril 26. Mientras tanto, an aktibidad parte pa kan Philippine Information Agency o PIA Albay Caravan katakod sa selebrasyon kan Women's Month na obhetong mas maira ni pa sa publiko ang mga programa, impormasyon asin asistensya kan gobyerno. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.